92.2 FM, 92 FM, 92.6 FM, 92.4 FM, ena wase ni gauna ni Ouch Palagi Show. Ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Vinaka keitou na vakarau tiko yani vei kemuni na wekada na vakarorogo voli mai na noda yasana vakaturaga 14 na noda vanua, na veikoro ni cakacaka, na veitolo ni gaunisala. Vei kemuni na gonevuli, ena kena marautaki tu na sereki ni vuli, vei kemuni na qasenivuli. Right. Vinaka na veivalenibula, idavodavo ni tauvimate. So beka era vakarau cula tiko na mataka edaidai. So beka era vakarau suka. Na reki levu ena yaco mai vale, na veirekitaki, ni sa suka yani e dua. E davo toka na idavodavo ni tauvimate ena veivalenibula. Ena vuku ni veisoka kei na noda veibaravi. Vei kemuni na soka yani Vanua Levu, vei kemuni na qai mai. Vei kemuni na gole sobu ki na yasayasa vaka-Ra, vei kemuni na gole cake mai Suva. So ra time taka tu na closing ni Hibiscus. Ena mua ni macawa oqo. Mai Ba ki Lautoka. Ena ruku ni vuli vaivai, vei kemudou na draiva ni minivan. Keitou sa vakadre tiko yani vei kemudou ena mataka nikua. Vaka kina na iqaqi ni suka levu mai Ba. Eparama kei ratou na nomu ilawalawa. Dou sa yadra, dou mata vinaka. Vakabula tale tu ga yani na loma ni minibus taucoko sara, veivakaleci tiko ena mataka edai, LM49 vei TJ. Vata tale ga kina vei Roko Vio Qalica ena LT something. Right. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci. Ena mataka vinaka nikua. Kei kemuni na sema tu mai na noda veikoro vakaviti. O ni dau marautaka. Na vakabula tale na basi ni Nadawa qo. Vei Voland na kena draiva. DCs, vakanuinui vinaka. Kena draiva Voland? O Voland, Voland. Oi. Gone mai na koro qo. Oi. Dua ga na basi ni DCs, ena kena rimi e ka vulavula. Io. Ni rogo tamata levu. A cava kena ibalebale? Oi. Kena ibalebale na kai Tailevu, tamata yalo savasava. Ya, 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 ya. E ko sogota se dolava, au na kaba ga yani. Vakabula tale tu ga vei Miau, vei Pena, ia Salabogi kei na vuvale ratou sema toka mai qo mai Lautoka. Vakanuinui tale tu ga vei Mrs Salabogi, vei ratou na wekadatou mai na Wairuku. Vakanuinui vinaka, sa qiriqiri tu mai qo Pena, ia Salabogi. Vinaka vakalevu na nomuni sema tu voli mai ena siga vinaka nikua kei na matavuvale era sema tu mai qo mai Wairuku. Na Wairuku. Mai na yasana va Urago Ra. So, na ambulance qo, na ambulance. E kauti ira tiko na tauvimate. Isa. Na MH681. Bula. MH681. Right. Yadra vinaka, man. O Joape na Waqabola. Io. Cici tiko i Rakiraki me gole tiko i Lautoka. Ei, na vaya na tani qo, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena vuku ni veivakaleci vei ira na wekada. Yes. Era vauci tu ena tauvimate. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Good morning. How's your sleeping last night? Oi, oi, sa, oi, na bogi nanoa. Nanoa au lai were dalo. Oh, Julum. Io, were dalo. Oti ya keli vakalailai na drain. Rau na boys mai Lautoka qo, rau tiko i vale. Right, right, right. Nikua sa tukuna tiko vei rau ni rau gole mai Lautoka. Ei, a rau sa tukuna tiko, keitou cava nikua, na program nikua. Baleta na siga Moniti, Tusiti, sa keitou farm tiko mai. Right, right. Vukelulu sa rau taroga rau, keitou cava nikua na nodatou program nikua. Io. Io. Nikua keitou na bus ride. All right. Dina. Io. Suka na siga levu nikua, back to Davuilevu, Davuilevu. We catch a bus from there to the Nausori. Right. Nausori, keitou na wavoki vaqo e colo i Suva. Lautoka, ha? Wavoki vaqo i Suva, e colo i Suva. Lako mai vaqo i Suva, na sese, bus ride wavoki. Right. Sa Nausori ga vaya, Korovou, Rakiraki. Oi, sa warai ni mai cakacaka mataka. I saw you this morning, you were sleeping, you never say good morning. I knew something happened. After a long time, qai yavala tale na yagoqu ena veidalo. Right, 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 right. Vakila sara ga. Right, right. So, when we reach the destination, something happened to this one. What happened? E vesu tale na vu. O, io, vei kemuni na keda na yalo velavela, e? Io. Era tawana tiko na vuravura qo. Right. So na gauna da dau moce vaqo vaka da dau shock taki. Have you been shocked by the yalo velavela? Five times. Oi. I tell him, io, why are you coming? Why are you choose me? How do you know that the yalo velavela is a him? Because the way he talk to me. Okay. Oi, ko rogoca? So the yalo velavela shot you five times. I open my eyes. Io. On my hand, on my car. Sa vaka me qanu mai, sa vesuki au, e. Io. Tu vadua. Right. Sa tu vadua vaqo, au sa tara tu na vaqo na ligaqu, I use my thumb, the lower thumb. Io, io, io. Na yavaqu. Right. Noqu qaqalo levu, I used to withstand. Io, io, io. Dolava kina matana me rairai ca. Matana ka tuba tiko mai vei ira. Io. The door. The door is our thumb. Yeah. A big toe. A big toe. My big toe was, I move my big toe. Yeah. Oi. I move my big toe because every part of my body was not available. Yeah. Sa sega ni yavala rawa. Sa shock taki tu. A shock. Yeah. Then the second time the thing happened, yeah, I use my hand to close my eyes. Me voleka i mataqu, e? Right. When the thing nearly, I open my eyes. Kena ibalebale ko sega ni moce dina tiko. Yeah, I'm not sleeping. Goodly. Yeah. Io, io, moce dina sara tu ga. Oi. So what happened? Yeah. What did you see? What time of the voice coming to your mind? Dua ga na qo mataka lailai qo, sa oti na 5. Io. Oti au mai bobo ga vale me varo me tu me tekivu ya. Io. Sa dua na domo sa rogo mai dakuqu. Io. Sa tukuni vei au, mo voi. Io. You are in the wrong cava. Vaka mo, io, raica mo, vaka o votu tiko mai vei au na matai ni vale bilolobu. E, kua. Io. E, sa vakaraitaka tiko mai o Kaba, o Mustafa, Soro Vakarua, Abdullah. Blast tu ga domo tu mai na tauni mai Korovou. O, dou bula, dou bula. Au vaqo, sa lako mai ko sa curu ga mai o koya na rumu sere ka dou sa vaqo, ei. Io. Hei, dua na ka levu tiki. Io. Dua ko qo sa siga tu na vanua, se lako ga mai. So back to you, you said five times na yalo velavela. Same room. Oi! Io, curumi koya. Na curumi. Oh, io. Curumi me rai matalevutaki. Na ka sa qai laso qo, baleta ni sa tukuna tiko o tamai yavo e dina ya. So tukuna, e valataka na matoto levu. Io. Me rawa ni yalo tani tu mai na yalo velavela. Right. Ia na ka qai yaco, ka qai lasa kina, e otioti ni gauna, ikalima ni gauna, e curumi koya kina na yalo velavela. Io. Qai yadra mai o koya, io, qo karua ga ni dua na papa lailai se qai sucu. Io, io. Se flexible na yagodra. Io. Ni dau lave mai o ira na yavadra, me mai lave na yavadra me lube tu. Eratou oca na qusiqusi. Ia, ni vosota, ni ka qo keitou se dau tukuna vakawasoma. Se ni matai ni gauna me keitou vakadewataka kina qo. Right. Na ka sa qai yaco ya vei au. Na ka sa qai yaco qo. Io. Sa qai yaco na vakataki ira na papa lailai. Io. Sa qai vula vica, me sa tekivu yavavala. Io, sa qai vula rua. Io. Qo na ligana i cake. Io. Qo na yavana. Io. Kalobi sara ga mai, talave mai, talave mai. Me cava, me ratou oca na mop. E sa qai dina kina ratou sere malumu i tobu na vokura. Sisi cake, sisi sobu. Ele. Era story about Rado. Peni, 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 Peni Soni. Peni Soni. Oh, there is, you know, back in the days, yeah, when we come now, it's good. We got the Interlink, yeah, the boat that come only one day, half day, eh? Yeah. Hours. But before, yeah, they used a wooden boat. Oh, okay. Like one week. Yeah. The Vauti. Coming from the Vauti. One week travel. Yeah, one week travel from, okay, like, from Vanua Levu to Viti Levu. From the island to Viti Levu. Yeah, yeah, yeah. So from there, these two was working together. Ooh. Right. He's, rest in peace, Bupesa, yeah, and also to Rado. Yes, sir. So they coming, when they coming, Rado was a cooker. Yeah. Bupesa too was there. Right. So Rado asking captain, "Captain, yeah, can you please, before we leave the Viti Levu, all right, boundaries, yeah, I really, really want to see. I heard the story about this short man, right, Peni Soni. Right. The story of him, the way they, you know, this one is a very different." Peni Soni, the famous man. The famous man. I want to see him. Yeah. I want to see him the way he act. Yeah. Because I heard the story. This one is small man. He can treat the big man. Yeah. Keep him on that. Yeah. He used to order. Right, right, right. So when he was there, yeah, please, the captain was like this to Pesa. Yeah. "Pesa, please, before we leave the shore, yeah, come. Take this one in the city of Suva, right, yeah, to see the man of his dream." Right, yeah, right, right, right. Dua turaga dau tadratadra tu me bau raica. Right. Yeah. Peni Soni. Right. So when Pesa was being appointed to do the job, yeah, to search for this man, yeah, where could I find this man? Peni Soni. Suva is a city. Yeah. It's a big place. It's a big place. Yeah. Market. How can we see this man? Yeah. Okay. So he went to the betting area. Yeah. Betting area on the left, on the right. Yeah. Going, went right, right on top on the long, long time ago, Metropole. Yeah. So when they arrived in Metropole, as soon as they enter, yeah, in front of them, there is a post. Yeah. Tiko dua na duru. Right. This post was surrounded by a table. Table. Tea na teveli. Oi. Table. Au nanuma the tablet. Tablet qori na talevoni. Ei, vakabula tiko mai Vuniwai Luisa vata kei Nasi Ili. O, drau bula vinaka na marama Nasi vata kei Vuniwai. Vinaka vakalevu. Congratulations. Yeah, yeah, yeah. So from there, yeah, there is a table, a square table, eh? Yeah, yeah. So you have to, sit, whether you go sit. You go on the left or, yeah, on the right. Yeah, yeah. So as soon as you enter, yeah, yeah, as soon Pesa enter, yeah, yeah, in front of them, yeah, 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 big people are surrounding them. Yeah. In between them, you see this small man, yeah, talking. Everybody was focused on him. Yeah. Peni Soni. He's standing on the table and talking to the big man. Seveti mai Canada, bula. Talking to the big man. Yeah. So as soon Pesa standing there, yeah, right, nobody explain. Yeah. The only explanation, yeah, they said from the boat, yeah, this one was to, oh, this is him. Yeah. Yeah. This is him. Yeah. So when Peni Soni was drinking, yeah, he was soli vukivuki. Yeah. Sa kila o koya ni sa tamata sa vakaraici koya. Io. Dua vei iro Rado. Rado. So Rado, Peni Soni take a, don't drink from the cup. Yeah. He take the bottle. One go. Quru tale bilo. Ruta na bilo me qesa. Hu! Io. Vakadua. So when Rado was up, down. Io, na matana. Io. Up, down. Sa vakaraici penisoni tu na nona ivukivuki. Penisoni na nona ivukivuki. Penisoni, remove his shirt. Sa dina. Remove his singlet. Io. All the tattoo. All the tattoo. Io. Not the tattoo. Io. He surrounded his head. Viliame me vesuka uluna. Bula vinaka. Vesuka uluna. Io. So vesuka tattoo taki penisoni. Sini macala. Snake. Snake qori na duna. Snake and ladder. Moka, moka, snake, moka qori. Snake qori na duna. And then when Benson, yeah. When Ben, Yeah, Benson, Benson. When Benson. O Benson. A cava qori na BH? When Benson was there. Yeah. Benson was there. He look on the right. He saw, he saw. What's that? Yeah. He saw. Rado was dead. Yeah. So as soon as like that, qai vakidacalataki Rado. Yeah. And you! Yeah. Qai lako vata na nona dusi. Ni bula saka, ni bula saka, io. And you! Qai luvata o Rado ko na vanua qo. You know, there's a post, eh? Before you run outside to the exit, eh? Yeah, yeah, yeah. Luvata na post. Luvata. O Rado qai via ben, qo qai via ben leka. Me shortcut. Me shortcut, via ben leka, via musuka koso. Right. Qai hang-taka nona singileti ko na ka ni dabedabe, teveli. Yeah. Hang-taka nona singileti. Yeah. Hang-taka nona singileti, qai nanuma o Rado de dua sa dreti koya. Right. Nona tau ga i ra qai cucoka. Cucu mai na sote, cucu ga o koya. E biu tu mai na sote, e taluva ga na tamata. Oti ai o Pesa sa tu mai tuba. Yeah. Sa hang-taki koya nona singileti sa cici tuba. Yeah. Nona tau ga i tuba. Yeah. Qai vuki lesu mai. Yeah. Oi! Yeah. Penisoni! Yeah. Cakacakava ga vei ira na gone ni Suva, kua ni cakava vei Rado. Oti ga ya. After that, rai ga na koya qai rai vei Pesa, qai dredre o Pesa. Yeah. Kua ni dredre. Yeah, yeah. Sega ni bera o Pesa vei koya. Yeah. E cava? Yeah. Tukuna vua, kevaka e dua na lomana, kevaka e tagane dina, mai lako mai tuba, sega ni bera ga o Pesa vua. Yeah. Maka, o iko Rika mai loma. O iko cici mai loma. Thank you very much to Punje. Sometimes we like that, we talk after one episode. After the accident. Benson. Vinaka vakalevu. Si, vata kei Jalai Sokoveti. Mosi Newton, sema sara tu mai Wellington, Eparama Sorowaqa. Ni bula saka, ni bula saka turaga. Livi Ralulu, yadra vinaka. Glenn Rabobo, yadra vinaka, Sinaca Ditabua. Yadra vinaka, yadra vinaka. Vinaka Rado. Right. Mosi Newton, Kasanita Rokotaro, dou yadra maleka. Sinaca Ditabua. Bula vinaka, bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena mataka edai. Donu. Vilame tiko i Lepanoni. Right. Sema sara tiko mai Port Lincoln ena mataka nikua, Taufa Ane, Seveti Naimawi, sema sara tiko mai na Vancouver Island mai Canada. Oh, Julum, Julum. Ena mataka vinaka edaidai. O Kami Raiqeu. Io. Isa, dou bula vinaka, vakabula sara tiko mai Alaska. Isa. Ena mataka vinaka nikua. Io. O Mariana Raivuni. Meka na silisili qori. Sema sara tiko mai na Vunisole, Tailevu, dou davo na qori ya. Io. Ena mataka vinaka nikua. Dou yadra vinaka na lewa sa. O, so. Io. E vinaka vakalevu sara veitokani voli mai ena mataka nikua. Keitou kerea ga na nomuni like vata kei na nomuni heart. Right. Kei na nomuni share. Share-taka na page, so na page ko lewena me ra sarava tale ga na italanoa kei Rado. Donu vakavinaka. Vakabibi ira na wekada mai Vanua Levu, ni share-taka yani vei ira na nodra page. Donu. Me ra wilika, me ra sarava tale ga. Right, mataka ni mataka, maroroi tiko na bula. Qo Kurumudu.